O, cześć, nie spodziewałem się was dzisiaj, ale skoro już mamy dzisiaj Dzień Mowy Ojczystej, to skorzystamy z tej okazji. I z kulistego poczytamy sobie trochę po śląsku, bo też naszą organizację Ferajna działo na terenie Śląska, więc tak się składa, co mam dzisiaj książka ze sobą opowiadane dziedzictwo, które nasze stowarzyszenie wydało. Ale zacznijmy od tego, kieło sprawiali. Dawniej przy skubaniu pierza zbierało się kan z kobiet. Przyłaziły kole 6 na wieczór. Odchodziło, jak już było blank ćma. Przy skubaniu osprawiali o roztomajtnych stworach, zwyczajach, o powstaniach, wojnach, strachach i duchach. O tym, kto z kim i kaj oczywiście też. Po wszystkim niekierzy boli się ciś nazad do chałupy. Takie gadanie było też często przy kachloku albo przy fojerce. Jak się czasem ludzie na tyju spotkali, jak grzmiało i burza szła. Teraz już tego coraz mniej. Może i na ekstremu kaj zabraknie. Bestoż czytajmy bajtlum, czytajmy sobie i inkszym. Teraz jeszcze jako historia może. Utopek. Jeszcze przed drugą srogą wojną szł muzykant z trompetą ku diablim młynku. Jak go dochodził do mostu, stanął zdębiały, bo obejrzał, co stoi tam utopek. Ciekła mu woda z gaci. Muzykant wylękł się, co go utopek wciepnie do wody. Rozmyślał jakiś dalej. Hop był pobożny. Postanowił zagrać fest głośno Bożą pieśń, kto się Panu Bogu w opiekę oddaje. Na melodyja ta utopek ciep się do żyki, a muzykant spokojnie poszedł przez most, robiąc larmos z tej uciechy. Doszł spokojnie do swojej chałupy. A co już gadamy o tych terenach, to w lasach między kolonią Świercze a kolonią biskupską działo się tak, co jak ktoś wchodził do niego, to kant z nich traciło orientacja w terenie. Myśleli, co idą dobrze, a wychodzili całkiem kaj indziej niż mieli. Wiele o tym rozprawiało. Te piękne lasy i też kant innych je niestety wycinanych i zniszczonych są maraszone, choćby to jaki hasiok był. Chyba my się zatracili we sobie, a nie ino w tych lasach. Te i inne rzeczy poczytano w książce opowiadane dziedzictwo, które idzie dostać w bibliotekach. Czy też inne śląskie książki i nie inośląskie, tak co by ta nasza różnorodność językowo się trzymała. A przy tej okazji chcemy wam też przypomnieć, co w tym roku jest spis powszechny i pójdzie tam deklarować i narodowość śląską, i inne narodowości, a też używanie języka śląskiego, po to, co by takie organizacje jak nasza i inne mogły wydawać takie piękne książki i inne rzeczy robić, takie, które podtrzymają lokalne i regionalne tradycje. Dzięki i do zaś.